Tere, tere, hea kuulaja! Algab saade Õpime koos ning sinuga on Karin Tõevere ja Signe Varendi. Täna oleme külla tulnud teatrikoju ja meie ümber on siin põnevad mänguasjad ja meie ees on Ave Viirma, kes tegelikult töötab hoopiski mänguasjamuuseumis, aga on natuke seotud ka teatrikoduga. Uurime täpselt Ave käest, mis tööta siin teatrikodus ja mänguasjamuuseumis teeb ja kuidas ta siia sattus. Tere, Ave! Tere! No natuke sa seda sissejuhatust nüüd ise kuulsid ka, et mida sa siin teatrikodus ja mänguasjamuuseumis siis teed? Kõigepealt ma pean kohe ütlema, et teatrikodu ja mänguasjamuuseum see on üks. Mm-hmm. Nad on lihtsalt kaks erinevat maja. Ja töö minu jaoks on ikkagi ühtemoodi. Teemad on erinevad. Aga räägi nüüd tegelikult sinu ametinimetus, kas sa oled siis haridusprogrammide kuraator või muuseumi pedagoog või on sul veel midagi kolmandat? Mulle meeldib enda kohta ütelda, et olen muuseumi õpetaja. Et need pedagoogid ja kuraatorid on sellised hästi tähtsad sõnad küll, aga õpetaja on lihtsalt kõigile väga lihtne ja selge mõiste. Olen jah muuseumi õpetaja ja minu töö sisuks ongi siis tegeleda õpetusega muuseumis, et kuidas moodi saab panna sellesse muuseumi külastusse sellise väikese õpetliku iva sisse. Aga niimoodi märkamatult, et seda keegi tähele ei pane, et meelelahutuse käigus kahjuks saavad kõik targemaks ka. Või õnneks. Ja enne kui ma küsin nüüd täpsemalt sinu töökohta, kuidas sa ise siia sattusid? Ise ma sattusin siia kuulutuse peale. Lihtsalt lugesin töökuulutust, tahtsin kolida ümber Tartusse ja oli tegelikult üks inimene ka, kes soovitas, et võt see töökoht võiks sulle väga hästi sobida. Ja siis ma mõtlesin väga pikalt ja oma sooviavalduse saatsin ära täpselt viimase päeva öösel 23.54 ja kandideerisin ikkagi siia. Et, see ei ütleks pikaks ja loisivaks. Ei läinud vastu pidi, ma just tahtsin öelda, et mina tean, et selle loodaga on tegelikult palju põnevam seik, et sa ei tule tegelikult niisama Tartu teisest ei. Otsast või kuskilt Tallinnast, et sa tuled tegelikult ju pisikeselt saarelt. Jaa, et no, nagu öeldakse, elus on igal asjal algus ja lõpp, siis eluolu Ruhnus sai lõpu ja otsustasin kolida Tartusse. Seda ma ei tea miks, et see lihtsalt on ära tundmine, et võt Tartu ja kõik. Ja ma tegelikult alguses mõtlesin ikkagi kooli tööle minna, nii nagu ma Ruhnuski olin põhikooli õpetaja väga erinevates ainetes. Aga siis üks tuttav vihjas, et varsti vajatakse mänguasjamuuseumis õpetajat. Ja ma tulin igaks juhuks suvel vaatama, et mis koht see on. Ja nüüd ma pean ütlema, et see, mis otsustas, et ma tahaksin siin töötada, oli majalõhn. See on nii kummaline. Ja need naised, kes esimesena vastu võtsid seal kassapidaja ja siis see klienditeenindaja, Margit ja Külli, et nemad olid just niisugused hästi mõnusad, lahked inimesed, kes kohe juhatasid mu sinna ja tänna uurima, et mis koht see muuseum on. Ja siis läksin, tutvusin selle inimesega, kes enne mind mänguasjamuuseumis minu ametikohal töötas. Ja see kõik oli lihtsalt väga super, super tore. Sest see mängutuba, kuhu ma tööle asusin, oli, ta nägi välja täpselt selline unistuste laste mängutuba, nagu mina olin tahtnud Ruhnus luua Ruhnu lastele. Aga selleks ei olnud siis piisavaid vahendeid ja võimalusi. Ja tegin natuke niimoodi põlve otsas. Aga see oli täiuslik lihtsalt see mängutuba. Nii et sa alustasid siin mänguasjamuuseumis tööd mängutoas. Jaa, mängutoa. Mis on siia maani kenasti alles. Ja mis seal mängutoas teha saab? Mängutoas saab tulla lihtsalt mängida. Iga külastaja, kes tuleb perega mänguasjamuuseumisse. No mänguasjad teatavasti muuseumis on ju pandud kõik klaasi taha. Mm-hmm. Aga no see on niivõrd, ütleme, lapse jaoks mõistetamatu, et kui on mänguasjad ja nad on klaasi taga ja mängida üldse ei saa, siis peab olema üks selline koht, kus ikkagi lapsed mängida. Ja see tuba on väga populaarne, et saab oma lapsed panna sinna mängima või siis niimoodi vanemad saavad ükshaaval ära käia, sellepärast, et muuseumis on siiski
lapsevanemate jaoks rohkem süvenemist. Nad tahavad seal lihtsalt üksi natuke nostalgitseda ilma, et kogu aeg peaks jälgima, kus laps on ja mis ta teeb. Nii et ma võin jätta oma lapse sinna mängutuppa mängima, seal on keegi, kui kes teda kuulab. Kui laps on nõus. Ja minna ise siis nostalgitsema muuseumisse. Et jah, see on mõeldud, jah, see mängutuba just nimelt külastajatele, kes tulevad vaatama muuseumi. No mina seal mängutuas tegelikult käisin ka ühel loengul 10 korda targemaks ja sain siis logopeedilist nõuannet, et oma 10-kuuse pojaga oli seal väga vahva näha ka teisi väikelaste emasid, et selline loengusari on vist mõeldudki 1-3 umbes lapsevanematele. Et seal toimub nii mõndagi veel lisaks mängimisele. Jaa, et nüüd on käima läinud see sari tõepoolest seal. Alguses, kui ma mängutas töötasin, siis oli kombeks pidada seal teatrietendusi. Kord paari-kolme kuu tagant olid seal hoopiski teatrietendused, et kogu mängutuba suleti nii-öelda mängimiseks ja ehitati üles teater. Aga me oleme ikka mõelnud, et kuidas kasutada oma ruume paremini ära ja kuidas pakkuda emadele ja lastele selliseid koosolemise võimalusi. Ja siis tuli mul tõepoolest 4 aastat tagasi pähe selline idee, et võiks olla niisugune loengusari, kus iga üks, no selles mõttes, et võiks tulla keegi, kes teab paremini, ja kes särgitaks sellist vestlust just nimelt teemadel, mis on huvitavad väikelaste emadele, isadele ka, et meil on ka isasid käinud. Ja see on osutus väga populaarseks, nii et meil läheb nüüd siis järgmine 5. hooaeg algab sügisel. See oli tõesti väga tore, et ma kindlasti hoian silma peal Facebookist. Ma leidsin selle kuulutuse, et kõik, kes siis leiavad ja tunnevad huvi, et kindlasti tulge kuulama ja osalema. Jah, et Facebooki kaudu me tegelikult ja, teemegi palju seda nii-öelda teavitust, et reklaamime seda välja seal Facebookis just nimelt. Oma kodulehel ka muidugi. Aga sealt mängutoast oled sa ju tegelikult nüüd siis edasi liikunud. Jaa, sellepärast, et mängutoas töötades leidis meie direktor põhiliselt, et ma olen nagu rohkemaks võimeline. Ja see on nii tore asutus selle poolest, mänguasja muuseum, et tuleb direktor ja küsib, mida sa tahaksid teha. Ja siis oli minu ülesanne lihtsalt välja mõelda, et mida ma tõepoolest tahaksin mänguasja muuseumis veel teha. Ja ma hakkasin välja mõtlema siis neid muuseumitunde, et mis mul jäi kõrva oli see, et kui tuleb üks klass või üks lasteaiarühm, siis lastakse nad muuseum peale nii-öelda lahti ja nad arutult tormavad ringi ja tekitavad tegelikult ebamugavust kõikides, kes on juures veel ja et nendega peaks midagi ette võtma. Ja siis ma pakkusin välja sellise variendi, et muuseumis on odavam tulla siis, kui võtad omale juhendaja ja teed mingi teema raames tegevusi. Ja nii see läkski käima siis. Ja kuna mängutoa töö kõrvalt hakkas olema seda koormust, siis juba on palju rohkem, et hommikul siis muuseumitunnid, mängutoa aeg ja õhtul veel ka sünnipäevad, sest mängutuba on ka väga populaarne sünnipäevade pidamise koht, siis sai seda ühe inimese jaoks väga palju. Nii et loodi uus töökoht muuseumi õpetajale. Ja muuseumi mängutuppa võeti tööle teine inimene. No muuseumi õpetajana, mida sa siis teed, millised need programmid on? Ma kujutan ette, et kui sa olid põhikooli õpetaja, siis sa tegelikult ainekava oskusi teadmisi sa teadsid, mida võiks lastele juurde anda lisaks koolitundidele. Kas see oli nüüd hõlbustas sinu tööd, et sa said nii-öelda anda lisa? Muuseumi õpetajana töötada on lihtsalt puhas rõõm. Päriskoolis õpetaja peab alati arvestama sellega, et on olemas arengukava igal õpilasele klassiraames, kuhu õpilane peab punktist A punkti B jõudma oma teadmiste tasemelt, aga muuseumi õpetaja võib pakkuda puhast meelelahutust. Ja kui sinna juurde käib veel ka mingisuguse asja õppimine, siis see on eriti uhke. Kui ma koolis töötasin, et mu kooli õpetaja tööstaas on 20 aastat, enne kui ma tulin muuseumisse,
Ja koolis õpetades mulle meeldis väga teha oma tunde niimoodi, et nad oleksid hästi vaheldusrikkad. Et tänu sellele, et muuseumis on nii palju asju, nii palju lapsepõlve lugusid, nii palju erinevaid asju vaadata, nii palju teadmisi koguda tegelikult. Tänu sellele on siis tõepoolest loodud siis need muuseumiprogrammid niimoodi, et nad oleksid muuseumid tutvustavad, siis mingisugune lahe tegevus võiks sinna juurde olla, kas siis käeline tegevus, midagi meisterdada koos lastega või siis hoopiski jutustada või hoopis näiteks luua mõni etendus, et niimoodi nad on üles ehitatud küll. Et teemasid on kokku, muuseumitunni teemasid on kokku 12. Ja neid on teatriteemalisi, neid on mänguasja ajaloost, neid on ka nii-öelda vanad mänguasjad võrreldes tänapäevaste mänguasjadega, et niisugune on proovan. No sa ütlesid küll hästi tagasihoidlikult, et muuseumi pedagoogi või õpetaja töö on tegelikult puhas rõõm, et ei pea muretsema sellepärast, et mis seal ainekavas kirjas täpselt on. Aga õpetajad, kes siia külla ju tulevad, nemad ju peavad ikkagi välja noppima selle õpitulemuse ja päris niisama nad tulla ei saa, et tegelikult siin õpib ikka väga palju. Et nii palju kui mina oma lastega olen käinud, et mul kohe esimese asjana tuleb meelde orienteerumismäng. Siin, no, ta nimi ei olnud ilmselt orienteerumismäng, aga ta oli orienteerumisega seotud. Karu Lillega otsimismäng. Just, oligi täpselt see. Et seal oli nagu just see parem vasak, kuhu sa keerad ja see kaardi lugemisoskus. Et minu mõelest väga põnev paik, kus seda teha ja need asjad, kõik need õpitulemused said minu mõelest kinnistatud. Et ma arvan, et see on ikkagi oluline, et need teadmised ja tarkused siin tuleksid. Ja et... Ma võibolla ei oska seda enam enda jaoks niimoodi osadeks lahti võtta. Et mu mõtlemisviis ongi juba selline, et kui on mingisugune lahe tegevuse mõte tuleb mul pähe, siis see juba ongi kinnistab või toetab mingisugust osa põhikooli programmist algklassi õpitulemused, nii et neid toetab. Kas sina oled nüüd sinna muidu ise lahti kirjutanud, et kodulehel on ju kenasti üleval, et mis mingi programm endast kujutab ja õpetajana ma otsingi, et mis õpitulemusi ma saan sealt sellega täita. Ja mul on sinna juurde kirjutatud ka, et missuguse tunni või aine raames tegelikult võiks kasutada mingisugust üht või teist programmi. Ja seal on alati kirjas ka see, et mis vanuse gruppile see tegelikult sobib, et see ka lihtsustab natukene. Ja no siin peab jälle ütlema seda, et ma ei oska päris hästi niimoodi teha, et oleks nagu konkreetselt ühest vanusest teiseni, et kui ütleme mingi teema mõnda õpetajat huvitab väga, aga ta ütleme sihtrühm, kellega ta tulla tahaks, ei kattu sellega, mida mina olen seal kodulehel välja pakkunud, siis me saame oma vahel läbi rääkida ja ma saan teha natukene ümber seda programmi alati. Sellepärast, et nagu te isegi õpetajatena teate on nii, et teksti saab esitada suurele inimesele, väikesele sobivana, eks ju, keskmisele inimesele sobivana. Et programmid on kohandatavad täiesti erinevatele vanustele. Aga kas sina ise juhendad kõikides programmides või on sul ka abilisi? Enamasti juhendan mina kõiki programme, aga kui on vaja, siis ma olen endale abilised ka välja õpetanud. Et nemad ei tegele selle programmi nii-öelda täiustamise või välja mõtlemisega, nad teevad ära minu näpunäidete järgi lihtsalt. Aga mul tekib muuseumitundides alati igasugusi uusi ideid, kuidas moodi see jälle uuesti läbi viia. Et see sama see Karu Lillekäpp otsimismäng, mida sa just tõid, et see on nüüd küll niisugune, mis on olnud programmis 10 aastat ja see on muutunud. Ta on muutunud niimoodi, et saab teha laste ja lastele ja saab teha täiskasvanutele ja saab teha täiesti keskastme põhikooli lastele niimoodi. Et ja iga ühega seda tundi läbi viies on ta lihtsalt erinev. Aga mis on need sinu enda 3 lemmikut haridusprogramme, mida sa ise oled niimoodi teinud? Kõige uuem lemmik on teatridetektiivid. Jube põnev nimi juba. Sellepärast, et see koosneb lihtsalt igasugustest mõistatustest ja,
ja etüüdidest. Kõigepealt lapsed läbi mõistatuse saavad üldse etüüdi teema teada ja siis teevad etüüde. Et see, kuidas laste silmad tegevuses säravad, vaat see on just see, mis mulle teeb kõik need tegevused nii endale meelepäraseks. Oskad sa mõelda tagasi, et kust sa inspiratsiooni selle jaoks said või et mis selle käima lükkas teatridetektiivid? See oligi see, et teatrisse oli tarvis ühte niisugust programmi, sellist muusiumitundi või sellist teatritundi, mis tutvustaks lastele teatrit, kõiki neid oskussõnu, prožektor, eesriided, inspitsent ja nii edasi. Aga samas oleks ta selline mänguline ja tore, et ei oleks nagu selline sõnade pähe tuupimise mäng. Ja sellest kasvas välja veel ka terve koolipäev. Et pakume muuseumis peale selle, et tullakse klassiga muuseumitundi või teatriteemalisse tundi, pakume veel ka koolipäev. Et võib tulla klass terveks koolipäevaks meile, et me sisustame kogu koolipäeva, kus juures ma pakun seda sellises võtmes, et näiteks asendaks tasemetööd. See kõlab juba väga intrigeerivalt, kui lähemalt teada. Et ma tean, mis sugused oskused näiteks kolmanda klassi lõpuks peaks olema ühel kolmanda klassi lapsel. Ja siis lihtsalt panen need mängudesse sisse. Ja siis lapsed terve päev mängivad. Meil ei ole isegi vahetunde vaja sellepärast, et meil üks mäng asendub kohe teisega. Ja kõik võib-olla võib atraktiivsemaks, kõige atraktiivsemaks seal juures on see, et me teeme ka süüa. Selle koolipäeva nimi on Karu Lillekäppa, tervisliku eluviisi kool. Aga sul on korraga siis 24 last? Jah. Ja sa oled üksinda? Ei, koos õpetajaga, kes tuleb oma klassiga. Et õpetajad ma lihtsalt rakendan. Aga räägid sa siis lähemalt, teete süüa, kuidas see kõik toimib siis? No see toimib niimoodi, et läbi muuseumi me teeme ühe niisuguse mängu, kus tuletame meelde kõik eesti keele ja matemaatika põhioskuste nii-öelda tulevid, mis koolis peaksid olema, eks ju. Et kõik need liitmised ja lahutamised, matemaatikas siis suured ja väikesed algustähed, siis lünkarjutusi teeme. Aga see käib kõik nii-öelda otsimismängu raames. Siis vaatame natukene digivahendeid, kuidas moodi saab otsida QR-koodid. Meil on olemas selline mäng üles ehitatud QR-koodide peale. Et nad saavad siis teada lugusid ja nad saavad lugusid üksteisele jutustada. Et grupid otsivad üles QR-koodi järgi lood muuseumist ja saavad oma klassikaaslastele neid lugusid esitada. Siis oleme teinud pakenditundmist enne, kui hakkame süüa tegema. Et kõigest sellest, mida hakkame süüa tegema, siis uurime neid pakendeid. Seal on jällegi ettelugemine, koguste määramine, mahud. Ja siis lõpuks teeme süüa ja sööme siis ära. Nii, detektiivid, siis oli see terve koolipäev. Ja mis siis veel lemmikute hulka kuuluvad? Lemmikute hulka... No mulle meeldib meisterdada, ma ei saa sinna ikka midagi parata. Nutikad mänguasjad. Et nutikate mänguasjade juures meisterdamine on vahva. Mulle meeldib meisterdada. Aga mulle meeldib näidata muuseumis eksponaate, mis on hästi nutikalt üles ehitatud. Keegi on kunagi välja mõelnud ja teha just nimelt niisugune ekskursioon muuseumi tubades, kus me siis uurime neid hästi lahedaid nutikalt välja mõeldud asju. Ja siis meisterdame isega. Tead, aga kui ma nüüd Anu jutu kuulasin, siis ma arvan, et ma vist hakkaks ka hoopis muuseumi õpetajaks. Et mulle tundub, et see on selline palju loovam, palju ägedam ja selline vahetu ja kirglik. Ja nagu sa ütlesid, et sa saad kogu aeg nagu täiendada ka, et iga grupiga sa teed nagu midagi, et just kui nagu sama asjaga kogu aeg tuleb midagi uut ka, et sa oled selline... See peab klappima grupiga. Et on väga sellised korrektseid kuulejaid, on väga rabelejaid lapsi ja see peab lihtsalt klappima. Aga võt, mis on veel hästi võlu muusiumi õpetaja töös on see, et ma ju ei tea seda klassi, kes mulle tuleb või seda lasterühma. Ma ei tea, kuidas nad käituvad. Et selle esimese viie minuti jooksul, mis nad muusiumis viibivad,
ma pean välja selekteerima selle, et kuidas moodi nendega hakkama saada. Ja selleks ma vaatlen tegelikult õpetajat natukene, kuidas moodi õpetaja käitub ja oma klassiga või rühmaga. Ja siis ma vaatan niisuguse väljapaistvamaid klassi või siis rühma lapsi. Et kuidas nemad käituvad, sellepärast, et enamasti sinna dikteerivad selle, kuidas kogu rühm käitub. Ja siis ma juba tean. Aga see käib kõik kuidagi... Instinkt on see nähtavasti. See on ka tõenäoliselt 20 aastat ja, kogemust ja, koolis. Ma ei oska nähtavasti sellest nii hästi enam rääkida, sellepärast, et see tuleb kuidagi iseenesest, et ma ei tea, kuidas see tuleb. Et ma teinekord olen ka ise üllatunud, millised lahendused välja tulevad. Mm-hmm. Aga kas sul on mingisuguseid ootuseid õpetajatele või rühmadele, kes siia tulevad? Või sa võtadki tõesti, nagu sa kirjeldasid, et tulevad, ma 5 minutiga vaatan ja siis ise niimoodi setin ennast? Mul ei ole mingid ootusi. Ma ei, sellepärast, et on täpselt nii nagu on ja tuleb täpselt niisugune tund välja, nagu selle rühmaga just selle hetkel välja tuleb. Mm-hmm. Aga ometi on rühmad erinevad, mõnega on võibolla raskem olnud, mõtted õhtule, et hea, et see tehtud sai ja on sellised võibolla, mis ütled, et issakene, et kust need lapsed ja õpetaja need välja tuli, et saad sa kirjeldada mõnda sellist ideaalset näidet, et õpetajad püüdleksid selle poole, et kuidas tulla oma klassiga välja. Ja. No võt, siis peaks tegelikult tegema päris pikalt teel tööd õpetaja juba oma klassiga, kui ta minu jaoks on ideaalne siia jõudes. Selles mõttes, seletan kohe lahti, et kui õpetaja tuleb oma klassiga välja, siis selles peegeldub, selles tema käitumises ja laste käitumises peegelduvad kõik nende omavahelised suhted. Ja... Kui õpetaja astub sisse, on rahulik, ütleb tervist, meie nüüd tulime, nii vahva, siin saab olema nii tore, siis ta tegelikult häälestab rühma või klassi just nimelt sellele, et siin ongi lahe. Aga kui ta on närvis ja tõre ja ma näen, et õpetaja tegelikult kardab, et äkki läheb klass käest ära, võõras kohas, sellepärast, et ma tean seda, et õpetajad ja lastajas ja koolis on nii öelda nagu need ruumikesksed, et ruumis või hoovis nad suudavad ennast kehtestada, aga kui minnakse rühmaga välja, siis tekivad hoopis teissugused olukorrad ja õpetaja arvab tihti peale, et ta ei saa hakkama. Aga lapsed tegelikult tajuvad seda hoopiski nii, et midagi ohtliku on tulemas. Midagi, mida nad ei tea, midagi tundmatud ja kui midagi on tundmatu, siis see ajab närvi. Ja kui õpetaja ees niimoodi käitub, et on ees tulemas midagi väga närvi ajavat situatsiooni, siis lapsed on täpselt samamoodi rabedad. Ja nad ei oska hästi käituda ja siis tulevad välja sellised eriskummalised olukorrad. Aga kui õpetaja laseb mul võtta nii-öelda juhtimise üle, ja taandada ennast nii-öelda taha plaani korraks ja ma saan õpilastega sellise usaldusliku suhte luua selle 5 esimese minuti jooksul, siis nad võtavad mu kiiresti omaks ja meil läheb hästi lahedaks tegutsemiseks koos. Ja õpeta rahuneb ka maha ja kõik on hästi. Ma tahaks nendele õpetajatele nii kõvasti kõva häälega öelda, et ärge kartke lapsi. Et ärge kartke, et nad paistavad nõmedamad või halvasti käituvad välja minu silmis, sellepärast, et lapsed on lapsed, aga siis nii on nagu on. Et, võibolla tõesti ja õpetajal ongi see hirm, et see hirm arvatakse, et ma ei ole, neid on ju piisavalt õpetanud käituma. Sellepärast ma ütlengi, et eeltöö peaks algama päris kaua enne, eks ju, et see eeltöö tuleb tegelikult oma vahel ära teha. Et kas lapsed on hästi kuulekad või ei ole. Karin, kas sul on mingeid kogemusi, kui sa oled käinud kas või siin samas majas oma klassiga? Et... Mul on alati nagu hästi tore olnud siin, et lastele meeldib siia tulla, sest noh, olgem aus, et see on üks Tartu kõige ägedam muuseum üldse, kuhu lastega tulla, et alati saab mängida, alati on mingi põnev tegevus ja alati on ootamas, nagu sa ise ütlesid ka, et maja lõhn ja inimesed võlusid, et
No minu mõnes sõbralikumad meeskonda siin ees ei oota, kuskil mujal ei oota, et absoluutselt. Ma mõtlesin selle peale ainult, et miks need õpetajad võibolla mõnikord astuvad närviliselt sisse on see, et selja taha on jäänud see tulemise ja tuleku selline agoonia, et tänaval liiklemine võibolla, võibolla. Ja kõik just. Need igasugused, jah. Pakistus. Aga samas ma nagu julgustaks, ma ise just mõtlesin seda, et kui ma olen oma lastega kas või teatris käinud, et ütleme suures vanemuises, et ma ei ole see õpetaja, kes loeb lapsi ritta, kõik kõnivad minu seljadega, vaid ma lepin kokku mingid punktid, kus ma liigun ja käin ja nad liiguvad vabalt seal teatris, sest noh, kuhu nad siis ikka seal teatrist lähevad, et ma nagu lasen neil olla ka vaba, me räägime, kuidas teatris käituda, kuidas pileti pealt koht ja number leida ja räägime, kuidas garderoobis vetsus, et kõik need asjad räägime ennem läbi ja siis on see nagu loomulik sünergia, aga just see, et ma alati ütlen, et kus mina olen, kui te vajate abi, et siis nad on ka kuidagi vabamalt oskavad käituda, et ei ole sellist, et ma olen teatris, kui ma käin ja vaatan neid õpetajaid, kes nagu rivistavad neid lapsi hirmsasti, et mõtlen, et kas see on nüüd nagu hea, et või see on halb, et ma ei tea ise ka päris täpselt, aga ma ise mõtlen, et ma teen nagu, et ma ise arvan, et see on nagu rohkem kasu on sellest, kui nad on vabamad. Usalda lapsi. Minu selline õpetaja kreed on alati olnud see, et usalda lapsi. Et ei pea mõtlema neile ära ette ja taha. Ei, sul tuleb alati välja näidata seda, et sa usaldad neid. Mm-hmm. Et meil oli selline mäng, kui ma Ruhnukoolis olin õpetaja, me sõitsime ju tihti peale välja. Sest meie eesmärk tolle ajal oli, et me saaksime neid lapsi sotsialiseerida rohkem suurde maailma. Et nad ei jääks nii-öelda väikese külakeskseks. Meie väljasõidud olid siis sellised, et me kõigepealt tegime kõik selgeks, nii nagu sa just rääkisid, et kuidas käituda siin või seal, aga iga üks sai ülesandeks, näiteks viia meid bussi jaamas tööbimiskohta. Nii, täna on see sinu ülesanne. Tegime selle asja selgeks, kuidas see kõik käib ja see uhkus ja see enesekindlus, mina sain sellega hakkama. See õpetaja usaldas mulle sellise ülesande, et noh, lihtsalt. Niivõrd liigutav, võtab silma märjaks lihtsalt, et kui usaldad neid, siis usaldavad nemad sind, aga kui laps tajub seda, et õpetaja üldse ei usalda, vaid võt, rivistab ja käsib, raastu sinna, astu hoopis sinna, et siis see teeb lapse närviliseks ebakindlaks. Enesekindlus saab kasvatada ikka ainult siis, kui usaldad. Ja mul on üks hullumeelne näide veel, et kui sa rääkisid sellest usaldusest, et minul oli oma klassiga selline traditsioon, et kui õppeaasta lõppes, siis me tegime sõbra juures sõbra juurde. Ehk siis selline koolipäev, kus lapsed, kes elasid kooli lähedal ja tahtsid endale sõpru külla kutsuda, ehk siis terve klassi, 15 pooleks tunniks, siis me hakkasime kooli juurest minema niimoodi, et kaardistasime ära, et tegime marsruudi klassis. Et nii, et ühe lapse juurde läheme nüüd sinna, on ju, siis tema oli see, kes viis meid sinna, tema oli seal gruppi eesotsas, me kõik rääkisime ära, kuidas liigelda ja nii edasi, mina olin see viimane lülise. Et ja siis seal olid siis mängud, mõnel oli vanem kodus, aitas teha, olid seal väiksed puuviljad või mingid joogid, mõnikord ka jäätis ja siis oli järgmine laps, kes võttis nagu vise enda juurde, et nagu hästi tore ja kui palju oskusi tegelikult liiklus ja kõik ja organiseerimine ja see, kuidas meid vastu võeti, et nagu üli lahe asi, mida ma kindlasti kõigile soovitan. Meil oli kunagi sellest saade ka mul praegu tuli meelde. Ja, et seda saab järele kuulata, kuidas sa seda kõike täpselt korraldasid. Ja, aga tegelikult me täna kuuleme siin avepulje. Et mis soovitusi sa veel õpetajatele annad? Et... See oli hea soovitus juba, jah, et ja, proovida just. Seda närvi nii-öelda maha rahustada, et ja, see paistab välja. Ja see paistab välja kindlasti ja see kandub lastele üle ja siis on seda raskem on seda rühma või gruppi niimoodi häälestada, et nad hakkaks mõnusalt tegutsema. Et see võtab lihtsalt kauem aega. Et noh, lõpuks saame sellega kõik hakkama. Eriti hull on meil see tund, kus on... Karjalaste mänguloomad on selle nimi, kus me võtame ka ette suured pussnuvad ja siis on vaja hästi maha rahustada täiskasvanud inimesed, sellepärast, et nemad juba teavad, mis kõik juhtuda võib. Ta on juba õpetanud juba mõtetega seal kiirabi ja, autos. Just, et siis ma lihtsalt teen sellise väga intensiivse, väga mõjuva sellise ohutuskoolituse, kus siis võtan kõigil närvi maha. Et jah, see suurte inimeste närv on selles tunnis lööb hästi välja, sellepärast, et mõni laps lihtsalt vaatab õpetajat ja hakkabki nutma.
sest ta lihtsalt ei julge. Kui õpetaja nägu on juba selline peas, et mis nüüd tulema hakkab, siis laps on juba hirmul ja ta teeb siis niisuguse asju, et ta teeb endale viga. Aga õnneks juhtub selles tunnis väga harva üldse, et keegi ennast kriimustab kinoaga, sest nad on tõesti kõik väga kuulakad ja kuulavad hästi, kuidas tuleb kõike neid liigutusi teha, et saabki vestetud välja üks väikene uus loom. Aga näiteks see moment, et ma tean, et alati muuseumitunnis käies on ka sellist vaba aega, kui see programm lõpeb, et nüüd on näiteks pool tunnikest, vaadake ise ringi, et kas sa annad mingi hea soovituse, kuidas õpetajad nii-öelda lapsi kokku kutsuvad jälle, et nüüd on meie aeg täis? Tavaliselt, kui ma pean ütleme kella aja peale saama rühma kokku ja et nad peavad muuseumist lahkuma, siis ma tavaliselt ütlen lihtsalt rahulikult üle ruumi kõva häälega, kui me näiteks mängutuvas oleme, kust ei taha ju ükski laps ära minna, eks. Siis ma lihtsalt ütlen 5 minutit enne, et hakkame oma viimast mängu lõpetama, siis meil on koristamise aeg ja siis me paneme jalanõud jalga ja lähme alla korrusele. Ja see on kuskilt hästi kaugest minevikust juba. Kui mu oma enda lapsed olid väikesed, et ei tohi ütelda lastele kindlasti, et me lähme nüüd kohe. Sest see lõhub ära tema selle fantaasia mängu, kus ta parasjagu viibib, on ta siis üksi või sõpradega. Ja see on väga ärritav. See on see, et mina sõidan oma nõudmisega väikese lapse aju sisse ja tahan, et ta kohe kuuletub. Et see on ebaõiglane minu jaoks. Et alati tuleb anda aega. Et nüüd hakkab tulema see lõpp. Aga mul ei ole kunagi tulnud otsida koos õpetajaga lapsi taga mööda muuseumi, niimoodi, et kui nad on vabalt lastud ringi käima. Et enamasti nad teevadki selle väikese ringi oma ette ära ja tulevad tagasi. Või siis hoopiski tahavad mul samas sõrkida ja küsida ühe või teise asja kohta. Aga mis sa arvad, milliste ootustega õpetajad tulevad siia? Et kas nad on nagu ise ka, on õpetajad nagu varmad ütlema seda, et ma tahaksin seda ja teist? Või nad pigem on sellised, et programm on selline ja lepivad sellega või tullakse ka mingit ootustega? Ja, et enamasti on nad ikkagi sellised, kes lepivad sellega, mis mul pakkud on. Et ma nii tahaks, et õpetajad ütleksid mulle, et äkki neil lõi ka mingisugune pirnike põlema, et võt, et teeks äkki nii või naa. Nad on alati nõus ja nad on alati vaimustuses. Et see on muidugi tore, et nad on vaimustuses. Kui ei oleks, oleks päris kurb kohe, aga nii lahe oleks selliste omala spetsialistidega lihtsalt arutada, et mida annaks veel. Ja siis mul tekis üks niisugune mõte, et linnavalitsus Tartus pakkus välja, et äkki muuseume kool teeks koostööd ja meie võt maksame kinni. Ja siis meil tekis selline tore ettevõtmine Tartu kesklinna kooliga, et tulid õpetajad ja ma nii ootasin, et ma teen neile ekskursiooni muuseumis, et kuidas moodi nad kasutaksid ära esimese klassi programmi juures, teise klassi, kolmanda klassi programmi juures, et kuidas moodi seda muuseum ära kasutada. Ja ma tegin sellel korral vea, et nad küsisid minu käest, et aga mis teie välja pakuksite. Ja ma tegin sellise näidispäeva. Ja see neile nii hästi sobis ja nad ei tahtnud enam muud. Selle võtame ja enda mõte enam ei läinud tööle. Ja ma nii tahaks, ma tõesti tahaks kuidagi ajada selle konksu niimoodi õpetajatele taha, et nad saaksid siia muuseumisse tulla ja mulle rohkem rääkida seda, mida nad tegelikult ootaksid. Et pean ütlema, et see on minu järgmise 5 aasta ülesanne. Ma olen endale selle püstitanud. Et lihtsalt vaadata ringi, otsid üles sellised õpetajad, kes teeks koostööd. Seal samast Forseeliuse kooli õpetajaga intervjuust ma kuulsin, et nad teevad koostööd Haaga ja ülikooliga, eks ju. Et samamoodi tahaks mina teha mõne kooliga veel niimoodi koostööd, et õpetajad tuleksid ja räägiksid, mis moodi nad kasutaksid koolitundides ära seda, et nad tulevad muuseumisse.
Tegelikult ju praegu on see, et minul on oma kava ees ja siis mina otsin nagu sobitan neid programme, mis siis on enda kava, aga tegelikult tõesti õpetajatena me kõik oleme loomingulised ja tahakski, et oh, mul on mõte, et võiks nii teha, aga no täpselt seda ei ole, no sobitame selle programmi, et mina pean nagu muuseumi järgi sobituma, aga tegelikult on hea kuulda, et muuseum otsib õpetajaid, et teeme koostööd ja me tuleme teile vastu. Et on olnud selliseid, selle 10 minu tööaasta jooksul on olnud selliseid õpetajaid 3, kes on tulnud ise oma sooviga, et meil on nüüd näiteks erinevate rahvaste teema ja et kas te teeksite meile selle peale tunni. See on nii vahva, ma kohe teeks ja meil oli nii tore tund, mis rääkis kõikidest erinevatest maailma jagudest, erinevatest kommetest ja pidasime seda ühes muuseumitoas, kus on meil rahvaste nukkude ekspositsioon. No õpetajad ilmselt vaimustuvad sinu tegevuses sellepärast, et nad oma... Neile ongi uus ja nad tahavad võibolla lastele pakkuda ka teise inimese loodud asja, et nad võibolla ise mõtlevad selles mõttes, et on ikkagi oma mõtte mullis kinni, et sellepärast ka õpetajad ju käivad muuseumites, et ka uusi nippe ise saada ja uusi mõtteid. Eks ta niimoodi on muidugi, aga lihtsalt tõepoolest on tore on näiteks veel üks ühisprojekt. On muuseumide ühine hange tehti linnavalitsusse, et lihtsalt linnavalitsus maksab kinni Tartu linna koolidele muuseumiskäigud. Et ei pea õpetaja enam küsima lapsevanemate käest raha, vaid hoopiski linnavalitsus maksab kinni teatud tunnid teatud koolile. Et igale koolile antakse mingisugune arv, kooli sees valitakse välja need tunniteemad, meie muuseumi poolt anname tunniteemad ette ja õpetajad valivad siis teemad välja ja me registreerime nad ära, lepime päevad kokku konkreetselt õpetajatega ja õpetajad käivad kõik muuseumis. Et see on nüüd 2 aastat kestnud jällegi see samasugune programm. Eelnevalt on ta olnud loodusainetele, et võibolla te kooliõpetajatene teate, et kes Kikk rahastas neid loodusõpetuse tundide raamides. Aga nüüd on ka kultuuri ja humanitaar valdkonnas selline ja eelmise, võimalus olemas. Mitte sellel, vaid eelmisel kevadel. Ma olin veel tööl, et siis ma käisin ka, et me tegime kogu algklassiga, et võtsime erinevad muuseumid ja lapsed said ise valida, kuhu nad tahavad minna ja saime ka selle rahastuse, et kõik õpetajad läksid ja kõik õpetajad läksidki nii-öelda, et seal oli võibolla käputäis oma lapsi ja siis olid teised lapsed teistest klassidest juures, et selline muuseumite päev oli meil koolis, et hästi vahva. Kas selline töökoht nagu muuseumi õpetaja, kas see on siin ainult Tartu Mänguasja muuseumis? Kõikides muuseumides on muuseumiõpetajad. Nad võibolla ei ole niimoodi nimetatud haridusprogrammide kuraator või muuseumi pedagoog, aga nad on haridusprogrammide juhid ja igasugused muud sellised tundide läbiviijad on küll. Ja see pedagoogika on läinud nüüd viimase 10 aastaga kõikides muuseumides on täiesti hüppeliselt läinud väga-väga suureks, et tehakse, on ka olemas muuseumide omavaheline nii-öelda mõõduvõtt, et kes teeb ägedama haridusprogrammi. Seda on need muuseumirotid või? Just nimelt. Et meie muuseum on ka olnud nominent korra, isegi minu ajal seal. Et siis meil oli niisugune huvitav sündmus nagu laste konverents. Mina olen isegi kahel konverentsil käinud oma lastega. Räägi sellest siis nüüd. Laste konverents oli üks. Nüüdseks on ta lõppenud, pean ütlema kohe. Miks me lõpetasime oli see, et me lihtsalt ise väsisime ära sellest. Me mõtsime formaadi. Me tegime kohe niimoodi. Sündmusel on formaat. Et lähevad ju lapsevanemad igale poole konverentsile, ütlevad tähtsalt, nemad sõidavad välja konverentsile, mis see kõik tähendab, laps ei saa tihti peale aru, mis see siis on. Nii, istusime siis kokku, meil oli 10 koolist. Võis olla küll, jah. 10 koolist, igast koolist 4 õpilast saalis koos ja me võtsime lahkamiseks mingisuguse teema. Ja panime lapsed arutlema, et neil oli võimalus lihtsalt oma arvamust välja öelda. Valisime vanuseks 4. klass. Ei olnud. 2. klass. Teine ja 3. Teine ja 3. klass.
Ja miks me valisime teine ja kolmas klass on see, et teises ja kolmandas klassis lapsed julgevad veel oma arvamust välja öelda. Et edasi kolmandast, neljandast klassist on see, et nende peas istub suurte inimeste arvamuste hulk. Nad viskavad välja ainult rahvarette. Ja nad häbenevad isegi teinekord seda ütelda, mis neil võibolla isegi meeles on. Sellepärast, et tähtsamaks saab, mis moodi arvab teine inimene minu ühes ruumis minust. See, kuidas ma välja paistan, see saab hoopis olulisemaks. Teine klass seda veel üldse ei jälgi. See on nii huvitav vahe. Aga kas nüüd ei olekski, et teil sai läbi see, ma lasen sul kohe edasi rääkida, et sai läbi, et noh, kuna ise lihtsalt nii-öelda kasvasite välja või tüdinesite ära sellest, et kas just ei olekski vaja mõelda, et kuidas seda sama asja nüüd sinna kõrgemale tuua, et muuta seda? Ja mõtlesimegi välja. Mõtlesime välja, et vanemale kooliastmele meil hakkab järgmisest hooajast niisugune uus asi vihta nagu köögijutud. Ja see tuli nüüd just sellest samast lastekonverentsist ja veel mõttest, et kui me oleme rääkinud üksteisele kolleegidega, et nii lahedad on need pühapäeva hommikud, kus ärkad, teid pannkooke, lapsed istuvad ümber laua ja tulevad igasugu maailma asjad arutusele. Nii on olnud see meie kodus, nii on olnud see mul kolleeg Annika kodus ja nii on Katrini kodus ja on teisteski kodudes kindlasti paljudes kohtades. Ja meil oli lausa nii äärmuslik, et meil juhtumisi tulid laste sõbrad ka külla niimoodi juhtumisi. Sattusid nad ikka pühapäeva hommikuks meile pannkoogi laua taha ja siis meil olid sellised arutelud mingi 2 tundi, 3 tundi, et ja kus oles me mõtlesime, et me ei suuna mõtet. Et me viskame lihtsalt mõne mõtte nii-öelda alustuseks õhku ja vaatame, kuhu see asi välja viib. Ja kinnitust sain ma jällegi siin samas meie oma koolipäevadele, et kui meil oli näiteks martsipani voolimine käsil, siis tekivad sellised toredad jutud just nimelt köögis ja köögilauadega. No vaatame, me võtame mõned sellised, meil on ju kombeks teha iga uue asja ellu viimisel nii-öelda testgrupp kohale kutsuda ja siis ära testida see uus sündmus kõigepealt ja siis alles muidugi reklaamime välja. No teil on siin võrratu köök ka laste stuudios, et siia tasub tulla igal juhul, et alati on siin head pannkoogi lõhme ja... See on kohe niisugune ruum, et kui ei olegi lõhna, siis kohe tuleb minna lõhna. On jah, meil on jah väga armas siin tõesti. Algklassi õpetajana mulle tundub, et neid programme on üsna palju, et valik on selline, pead ikka mõtlema, et mida sa lapsed tahad. Aga kui minna liikuda sinna üles poole, nüüd teine kolmas kooliaaste, siis tegelikult need programmide valik jääb nagu oluliselt väiksemaks ja võibolla neil üldse ei ole. Et miks see niimoodi on, et kas tõesti siis, kas teine kolmas kooliaaste nad käivadki vähem, sest erinevad õppeained õpetajad ei saa nii hästi liikuma neid lapsi, või on see neid nagu kaasata nagu raske, mis see põhjus on? Sa ütlesid päris palju põhjuseid juba ise ära. Et just nimelt see sama, et neil on hästi palju koormus suurem ja on raske, võt selleks üheks koolitunniks on raske muuseumisse tulla, seal kõige koolipäeva keskel. Et see tähendab, et minekuks kulub eks ju mingi oma jagu ja tagasi minekuks samamoodi ja siis ei ole mitte üks koolitund, vaid mitu. Ja teine asja on muidugi see, et õpetajad on küllaltki mugavad, et nad lähevad oma klassiruumis edasi oma ainetega. Et üldse klassist välja saamine, näiteks teises ja kolmandas astmes õpetajaid just nimelt välja saada, see on keeruline. Et isegi ka õuesõppe programm kiratseb koolides. Ega seda tehakse ka umbes niimoodi, et noh, me võtsime sihiks ja me peame seda tegema. Et kohalti on see õpetajate mugavus, ütlen. Aga siis on veel see, et teismelistega on ka keerulisem liigelda üldse koolist välja. Et neil on oluliselt palju rohkem juba mõtteid, mis üksi lollusi võiks korraldada näiteks õpetajale tee peal. Ja, ja,
ja sellepärast ei taha ka ükski õpetaja väga välja minna. Ja siis on veel kõige hullem on see, et muuseumi pedagoogidel on väga keeruline mingisugust atraktiivset teemat või tundi muuseumis üldse läbi viia. Et kui te nüüd mõtlete need märksõnad, eks ju, teismeline, muuseum, mingi muuseumi tädi, kes tuleb ja teeb midagi muuseumi tund, siis see kõlab juba kohutavalt igavalt. Ja nüüd ütleme läbi murda kõikidest nendest eelarvamustest, muuseumi pedagoogil on ikka väga keeruline, just kõik millises muuseumis. Ja nii võetaksegi tegelikult tehakse rohkem muuseumi tunde just nimelt algklassi õpilastele. Ja isegi niimoodi saladuskattel öeldes, kui meil on muuseumi pedagoogide suvekool näiteks ja meil on ülesanne teha teismelistele tund, siis väga vähesed tahavad seda üldse valida. Et see on kõige keerulisem sihtgrupp. No ma õpetajate kaitseks pean siin ütlema seda, et sa ütlesid, et õpetajad on mugavad, et, et ma olen väga suur üldistus. Ja, et tegelikult minu kõrval istub siin üks õpetaja, kes ma tean võitles küünte ja hammastega oma kolleegidega, et nad lubaksid lapsi tunnist ära, et nad lähevad seda või teist tegema, et see on ju eluliselt neile vajalik, eks ju, et selle aine nad saavad võibolla järgi õppida, aga siin võibolla on mõte see koolipäev, et need õpetajad tulevadki ja et see ongi planeeritud selline päev, kas või kord trimestris või kord õppeaastas võikski olla ja üks selline päev, kus minnakse päev algabki muuseumis, päev lõpeb muuseumis ja võibolla ka need igavamad asjad, mis tuleb nagu nii tunnis ära teha, et need saab ju siin ka on lauad asjad, et tuleb lihtsalt nagu ümber mõtestada see, et ja planeeridagi seda juba õppetöösse, et see ei tuleks niimoodi ootamatult. Ja õpetajatele, kes võibolla kes ei taha väga anda neid oma tunde ära, siis mina olen, kui ma olin teises ja kolmandas kooliastmes kunsti õpetaja, siis ma leidsin sellise üüberpõneva programmi, oli tänava kunst ja see muuseum õpetaja oli lihtsalt fantastiline. Selles mõttes ma käisinki järgnevate klassidega kõikidega, et see oli selline Tartu linnast ta tegi programmi ja ma alati võtsin mõne aineõpetaja kaasa ja nad kõik olid täiesti nad vaatasid Tartut ja kunsti hoopis teise pilguga ja ma loodan, et nad vaatasid ka õpilasi teise pilguga, et selline, et aegalt tuleb nad ikka välja tirida, et on äge teda. Aga ma tahan ikkagi ütelda õpetajate kiituseks seda, et see on muutumas, see hoiak on muutumas. Et veel 10 aastat tagasi oli see ikka päris niuke terav probleem, et saada õpetajad muuseumisse. Et isegi see ei aidanud, kui tegime ühised projektid ja sai rahastatud kõik, et no, et oli keeruline leida sellised õpetajad, kes kellega koostööd teha, et meid muuseumisse saada. Aga nüüd on see seal oli igasugusi tagasid. Kui haridusministeerium ütleb, et muuseumid peavad toetama haridust ja seda siis tasuta, eks ole, sest haridus on meil ju tasuta, siis muuseum küsib, kes selle kinni maksab. Ja sealt hakkas pihta niisugune üksteise süüdistamine ja vastasseis ja õpetajad ütlesid, et nemad ei taha selle jamaga üldse tegeleda sellepärast, et mul on niigi tegemist. Ma tean, ma olen isegi ju koolis õpetaja olnud, et on ju aega kulub veel ja rohkem kõikide muude ülesannate peale. Et nii tore on, et see suhtumine on muutunud ja nii tore on see, et Tartus näiteks ja Pärnus ja ka veel linnades Eestis maksavad linnavalitsused kinni sellise külaskäigu üldse või siis panevad mõned firmad, näiteks nagu Elron tegi, eks ju, rongiga muuseumisse sellise projekti ühise. Et kus siis terve selle rongi trajektori pealt kõik need väikesed koolid tulid meile muuseumisse, et need on väga vahvad siuksed koostööprojektid. Hästi rõõm kuulda, et see kooliruum on laienenud sisuliselt üle Eesti. Kust on kõige kaugemalt teile tuldud muuseumisse? Tead sa ise, Ruhnu saarelt on lapsed tulnud? Jaa, ikka muidugi. Oma endile kool ikka tulevad, jaa. Kolleegid toovad, aga on minu jaoks on ikka kõige kaugem punkt on see Ida-Virumaa, et see on aga seal on üks vahva turismi organisatsioon, kes toob igal aastal meile mitu gruppi, et misugused hakkajad. No minule tundub, et lapsevanemad on ka kaasa tulnud sellega, et mitte ainult õpetajad, et mina päris palju ikkagi oma klassidega olen käinud ja no ei ole alati saanud sinna tasuta programmi ja ikkagi olen pidanud siis raha küsima ja ma pean ütlema, et selle
7 aasta jooksul, mis ma töötanud olen, ei ole mul veel sellist probleemi olnud, et keegi oleks nagu ütlenud, et kuule, et sa ikka nüüd liiga palju käid nendega, liiga palju tahad, et alati on ikkagi leitud ja... Ja, et tegelikult ütleme, see, et muuseum ei ole see koht, kus tuleb vaikselt käia ringi ja vaadata mingi topisid tolmunud klaasi taga, et see on muutunud, see on kohe väga kapitaalselt muutunud. Muuseumid on muutunud selliseks toredateks keskusteks, kus saab aega veeta ja ütleme, mitte eriti suure raha eest. Et tegelikult on ta päris kätte saada meelelahutus, et kui siin vahepeal oli küll niimoodi, et meelelahutus on suurtes nendes kaubanduskeskustes, eks ju, või siis linna sellised üritused, siis nüüd tulevad pered tegelikult väga meelsasti muuseumidesse koolivahajal. Ja muidugi veel ka eriti, kui on need linnalaagrid välja kuulutatud, niimoodi saavad need grupid täis kõikides muuseumides Tartus. Mina soovin Avele, et ta suudaks välja mõelda, genereerida ikka rohkem ja rohkem selliseid programme, mis oleks käed külge, et lapsed saaksid läbi tegevuse ja läbi emotsioonide õppida ja et need, sa suudad meelitada ka need teise ja kolmandaga kooliastme õpilased siia muuseumisse tegutsema. Aitäh sulle, Ave! Aitäh teile ka! Järgmise korrani! Kuulmiseni! Kui sinagi said koos meiega täna uusi mõtteid ja inspiratsiooni, siis anna tasku häälingule hoogu juurde. Likei, jaga ja kommenteeri meie postitusi sotsiaalmeedia kanalites. Kui soovid taskuhäälingut õppime koos toetada, siis täname sind annetuse eest MTÜ Tartu Loomemaja arveldusarve kontole. Kõik vajalikud linkid leiab saate kirjeldusest.